Turas eile. Turas eile. Agus sin an rud mu dheidhinn Dark Souls, agus sin, tha agad ri bhith a' gàireachdainn, no a' caoineadh fad a' gheama. Feuchaidh mi that. Ach dìreach gun ruith mi. Woohoo! Imtharraing, sin e dìreach. An camara agus imtharraing, sin na dà nàmhaid agam, really. Ò, ach tha na souls agam dìreach an sin, nach sin a tha feumail. Dol sìos. 'S dòcha gu bheil sin glic. Leis an fhìrinn innse, dà thuras mu dheireadh a chaidh mi suas, bhàsaich mi gu math luath. So, 's dòcha gum feuch sinn sabaid an aghaidh an rud a tha seo a-rithist. 'S dòcha fiù. Rèis. Yeah, tha e gu math mar bhòrd, nach eil? Oscail. Saoil nach urrainn dhaibh dìon a dhèanamh nuair a tha mi a' fosgladh doras. Agus sacrifices. Sgìre ùr. Amazing. Tha mi a' dol a ghabhail Ember. Air eagal 's gu bheil caraidean a' feitheamh oirnn a-staigh an seo. Chan eil i. Bhiodh e math nan robh cuideigin ann airson mo chuideachadh leis an rud a-staigh an sin. Ach chan fhaic mi sìon an-dràsta, as truagh sin. Bhiodh, oh. Ah! Oh, bhobh. Ioc, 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 ioc. Okay. So, tha harpies anns an sgìre a tha seo. Whoa. Ah. Whoa. Dìreach air eagal 's nach robh Dark Souls buileach horror gu leòr. Dol a-steach dhan a' body horror an seo. Grànna, nach sin a tha fìor. Sìos air cuideigin an seo. Aha! Ach imtharraing! Sìon eile. Chan eil? Okay, okay. Triùir an sin. Ach tha mi a' dol a dh'fheuchainn ruith suas thuca, oir tha iad a' cosg ùine a' fàs. Obh, obh, obh. Okay. Sin sin. Sin sin. Okay. Chunnaic mi sgòth purpaidh. Okay. Draoidh air choreigin. Okay. Okay, okay. Às an tàinig thusa? Càit a bheil thu a' dol? Chan eil mise sìos an sin. Backstab. Okay, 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 okay. Hey. Item. Dòchas nach eil fear a' feitheamh orm an-dràsta. Full of an unknown. Go, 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 go. Tha mi Estus. Huh? Can't think. Hidden path ahead, therefore jumping required. Oh, okay. Feuchaidh mi e. Brigand Twin Dagger. Twin Dagger. Inntinneach, tha mi air deagh rudan a chluinntinn mu na Twin Daggers a tha seo, ach tha mi a' smaointinn gu bheil feum agad Dex. Bhuaidh sin. Jumping off required ahead. In short, I did it. Chan eil earbsa agam annadsa, a charaid. Higher ahead. Yeah, mi said you can do. Could this be a woman? Backstab! Agus, yeah? Yeah. No, Kitty. Brigand outfit. Chan eil. Bidh gun urrainn dhuinn beagan de. Good orange. Good. Brigand armor. Chan eil e idir cho math. Tha iad uile gar toirt thairis air a' rud. Yeah, no. Gu duilich, duilich Fionn, chan eil ad agad fhathast. Ach, dòigh, deireadh. Ooh, an frame rate dropping an sin. Panic? No, chan e, odd. Agus a' chuid thall an sin. Well, thèid mi thall an sin. Coltas gu bheil, like, boglaichean ann. Dòigh gu bheil barrachd seans air bonfire. Well, tha teine ann co-dhiù. Thusa. Càit leis a sin? Ach idir. Agus thusa. Chuala tu mi, a charaid. Ad. Ad. Nielsen is striving. No? Ach tha mi embered an-dràsta. Summon sign sam bith. Oh. Toiseach. Suidhidh mi. Is mi slàn. Yeah, she's yours. Oh, hello. How do you do? I am Anri of Astora. Anri of Astora. Unkindled. Mar soilleir. Is a son. This is Horace, a friend and travelling companion. Are you too in search of the Lords of Cinder? Ah. We are well along the road of sacrifices. Below us is the Crucifixion Woods. Beyond the flooded woods lies Farron Keep, home of the Undead Legion. Further yet is the Cathedral of the Deep. We seek the cathedral, home of the Grim Aldrich. We may go our separate ways now, but we are both seekers of lords. The next time we cross paths, one may find the other in a time of need. May the flames guide your way. Oh yes, Horace. He's not very talkative, but don't think ill of him. He's an upstanding, kind-hearted knight, a fine partner for this grueling journey. Without his help, I would have cursed this onerous duty long ago. We are well along the road of sacrifices. Beyond this, we make the next. Sin dìreach na thuirt i mar-thà. Hello, Horace. Blue Sentinels. Okay. So, ma chuireas sinn oirnn uiread Blue Sentinels, sin a' ciallachadh ma tha duine sam bith eile feumach air ar taic anns a' Way of Blue, bidh sinne a' dol a-steach dhan saoghal acasan. Cuideachd. Chan eil fhèin. Cool, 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 cool. So, thuirt i gu bheil sinn faisg air Farron Keep, far a bheil the Undead Legion. Sin aon de na tighearnan Cinder, mar a chunnaic sibh sin sa cinematic aig an toiseach. The Abyss Watchers of Farron Keep. Oh, chan eil cuimhne agam air an àite seo. Oh, tha an t-uabhas souls agam. Tha really còir agam dol air ais. Bonfire. Okay, well. Gabhaidh mi air mo shocair. Dòchas. Fàsaidh mi. Uill, am fuaim a tha sin, iadsan a' gluasad gu math slaodach, tha iad a' gluasad. Dòcha gun urrainn backstab a dhèanamh. Nope, chan urrainn. Mearachd a bha seo, mearachd, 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 mearachd. Ceart. Okay. Tillidh sinn dhan a' bonfire. Stamina gu leòr agam. Cuideachd nuair a nì mi level up, gum bi mi puing no dhà ann an endurance ann an stamina agam. Lùs. Oh, tha iad air falbh. Touch summon signs. Oh, well, tha mi ag iarraidh, actually, leth an seo. Ah, tha na summon signs sin ann, ach tha mi ag iarraidh level up a dhèanamh gu luath, tillidh sinn, is tha mi an dòchas gum bi na summon signs sin fhathast ann. Son cuideachadh fhaighinn. Right, tha mi, yeah, sin Henry. No, no, sin Sirris. Okay, chan eil, duilich, chan eil ùine gu leòr againn airson bruidhinn ri Sirris. Dol a chleachdadh na tools a tha seo. Agus dòcha level up, yeah. An aon àm. Of an unknown traveller. Corpse. Agus cool. So, dark an uair again. Here you go. Oh, ach ma nì sinn level up, 's dòcha nach tèid againn air summons a dhèanamh. Oh, oh well, right. An sin. Sin a nì sinn. Tha mi an dòchas gu h-àraidh gum bi, Tillidh mi dhachaigh. Yeah, sin mar a tha Firelink Shrine. Tha mi an dòchas nach eil mi air gluasad, oir sin an rud, tha iad a' cleachdadh system car inntinneach far a bheil na daoine as urrainn dhut summonadh ceangailte ri an level agad agus an level den, like, arm agad. Right, fanaidh mi mionaid. Dòchas gu bheil summon. Ah, bha e doirbh oir b' fheudar dhomh na souls sin a chosg oir tha mi airson bàsachadh. Anyhow. Mo ghoblin. Hey. Dìreach. Caraid againn, a chàirdean. So, an àiteigin a bheil Deez Nuts fhathast a' feuchainn ri faighinn seachad air an level a bha sin. Nach bi fhathast. Tha Fionn. Rud a charaid. Bha mi airson fhaicinn an robh iadsan gus dol an toiseach mar gum biodh. An sin. Yes, tha tallann ùr. Yeah, aon rud nach toil leam idir mu dheidhinn Dark, na swamp levels. Cha toil leam Blighttown, cha toil leam an àite seo. Yeah. Còrdaidh e rium. Oh. Dè an adhbhar gur e The Crucifixion Woods a th' aca air an sgìre seo? Tha mi a' tuigsinn a-nis. Yeah, Blighttown. Whoa. Okay. Creature mòr. Ah. Agus, okay. So, thuirt thusa riumsa, tha e sabaid an aghaidh an fhear, an aghaidh an fhir mhòir a tha seo. Agus an uair sin, bhàsaich thu. No, sin. Ah. Okay, okay, okay. Ceart gu leòr. Ooh, ceart gu leòr. Yes! Sin cho math. Ah, bha mi an dùil backstab a dhèanamh an sin. Tha e malach orm dà thuras. Oh yeah. Blighttown sgriosail. Tha mi a' leughadh an-dràsta leabhar mu dheidhinn a' chiad Dark Souls. Agus b' àbhaist dha a bhith a h-uile trip a fhuair thu mallachd, bhiodh e a' fàs nas miosa 's nas miosa. So, bha fear ann a bha a' feuchainn ri lèirmheas a dhèanamh air a' gheama. Agus cha robh ach aon ochdamh den health aige mar gum biodh. Aye, sin sinn dìreach aig 10 uairean, so really bu chòir dhomh falbh, feumaidh mi ràdh. Tha e air a bhith air leth math seo a dhèanamh. Fhad 's a tha mi a' bruidhinn, tha mi dìreach a' dol a ruith seachad air a h-uile sìon, chì mi dè cho fada 's as urrainn dhomh dol. Tha e air a bhith spòrsail seo a dhèanamh, tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh. Leig fios ma tha sibh airson 's gun cùm mi orm a' cluiche Dark Souls air an stream àbhaisteach mar gum biodh. Bha mi caran dìreach an dùil seo a dhèanamh caran mar one-off, ach ma tha sibh gu tur airson tuilleadh fhaicinn, b' urrainn dhomh sin a dhèanamh. Dìreach leig fios. Ho, ho, ho. Rough, I know. Doesn't open from this side. Uh-oh. Ah, mòran taing. Tha mi toilichte gun do chòrd e ribh. Ah, sin na crùbagan. Yep. Agus chan urrainn dhut gluasad gu luath oir tha thu san uisge. See, cha toil leam swamp levels. Tha iad dìreach sgriosail. An-còmhnaidh sgriosail. Chan eil iad spòrsail. Ach aye, 's urrainn dhuibh fios a leigeil. Dìreach a' ruith seachad air a h-uile sìon. Dè tha sibh airson fhaicinn sna geamaichean àbhaisteach? Agus, yeah. Agus fhuair sinn gu bonfire eile. So sin deagh àite airson stad. Mòran, mòran taing airson a bhith coimhead, a chàirdean, tha e air a bhith air leth spòrsail dhòmhsa co-dhiù. Mòran taing, Zooskira, oidhche mhath. Agus, aye, taing airson a bhith nam chuideachd, taing airson a bhith cho èasgaidh sa chat cuideachd, tha sin an-còmhnaidh cuideachail agus feumail, agus cumaibh oirbh a' moladh na grèine. Taing a-rithist agus chì mi mun cuairt sibh. Cheers.